Facimmo passà, io songo frate. Povero frate. Ah, Mimmo Taurino. Uela, si tu stive a sentì a me. Uela, caro Gennarino Valentino. Ciao Gennarino, tutto a posto? Tutto a posto? Tutto a posto, si tu stive. Ma senti a me. Bello. No, non è la signorina che dobbiamo fare. Sono passati 10 anni. La signorina 1. Poi abbiamo fatto la signorina 2. Però ma adesso ti ho portato una novità. Bello. Allora, questo è il brano che io ho avuto l'idea. Bello. Qua siamo tutti e due. È un frate mio. Quando io ho ascoltato questo brano tramite un amico mio, mi trovavo a Roma del Garganico. Facimmo passà, io sono frate. Ma non Non so sta aspettando a me. Povero frate mio che t'hanno fatto. Hanno cogliuto a te, sparano a te. Qua è bella sto punto. Sento suoni una campana. Hai capito com'è il discorso? Sì, sì, Ora sì. ce la facciamo, ce la cantiamo. È C'è buono. una cosa. La dobbiamo solo cantare. Chitarrista da mettere. Caro Gennarino, là, caro Gennarino, facitemi passare. Mimmo Taurino, per piacere. Io sono frate. Ciao Sasà, Mimmo, tutto a posto Sasà. abbastanza. Mio figlio Nicola, Ciao. Nicola, sei cresciuto, eh Nicola? ti hai imparato la canzone? È bello fatto, mia, eh? Ma mettere sta voce. Sì, ma voce, poi vediamo, vediamo come risulta. Ma la cosa mi ha toccato, sai quando? Ho fatto tutto. Ho detto, ma che facete? Ma vi inginocchiate? Là a quel punto là no. Ma allora è morto frate mio. E toccando proprio il finale là. E Siamo ci pronti? andiamo a questa. Ecco, Vai. ecco, a noi Carmine, vai. Ok, Carmine, raccomando a te. tranquillo, tranquillo, vai. In cuffia c'è tutto a posto? Sì, c'è tutto a posto. Il testo già ce l'ho. Ok. Va bene, eh? Quando vuoi. Vediamo, facciamo un presto. No, non ci vuole niente, 3 secondi. 2 minuti proprio. Sì, ok. Pronto? Mimmo, sono Gennaro. Ma dove stai? Sto in stazione. Ma ci pigliate una settimana di festa. Sono speruto di a mamma. Ma non ce lo dicere, è una sorpresa che voglio fare. Però vieni a presto, non mi fa aspettare. Gennari! Gennari, ma che sta succedendo? Parla, risponde, dimmi che è successo. Fammi sentire penata da voce. Mi voglio assicurare che non è niente. Fallo per Dio, non mi fa più tremare. No, non è niente. Non avevo paura. È una rapina. E quando hanno sparato hanno cogliuto le strisce, non è niente. T'aspetto, sto cantando.